koj tsev os, phooj ywg txiv tuaj yog kuv txiv kuv los kuv yuav khu koj ntawd peb khu vaj khu tsev. Koj cov tub cov nyab lug khu vaj khu tsev tau koj mam rov lug kuv yuav lug luaj no. No peb pib khu txiv lub tsev lawm. Yog vas thib 27, thib 27 lub 11 hlis na, 2025. Txiv lub tsev, txiv tuaj saib, me tub me nyuam txiv tuaj saib, saib lub saib ntxwv, txiv lub vaj lub tsev na. Koj lus pab zug es rov qab tawm tuaj lawm. Peb ua peb num no los nws tuaj nrhav nws noj li na. Peb nyob coob coob los tsis ntshai peb, nws tsis tshaib plab los cas. Nws tuaj nrhw nws noj, peb ua peb num no. Peb tab tom tau kuaj txiv lub tsev na, tsuag no nyob rau ntawm ib sab txiv lub qub tsev no xwb na. Peb num ze ze no xwb los nws tsis ntshai peb li na. Peb tug nkaus. Xeem nyob twg? Peb yus nkaus na. Tag nrho ob tug xwb, peb tug nkaus. Muaj me tub me nyuam tas lawm. Peb ua lwm view voog no los nej tsuas nej tawm nej tuaj saib peb li na. Qab puj tab tom khaws niag cij tim no. Peb cov txiv neej peb ho kob tim no. Peb kob peb ntawm no los tsuas nej tawm nej rov qab tawm dua na, mej saib na. Peb tug na tus tsuag no. Tas lawm, qhov txawv tshaj. Peb sab ntev ntev lawm ces pab qab puj meej los, tub tij pab lus saib ntxiv. Ntshai, rov qab lus saib dua. Ub, plaub tug, plaub tug nkaus. Hnub no yog hnub thib ob na, hnub thib ob vas thib 28 lub 11 hlis 2025. Hnub no ces kwv tij saum qhov dlai tuaj pab peb coob coob na. Tuaj khu kuv txiv ntxa tim qab qhia khu tim no. Hnub no hauj lwm hnyav na, hnub no pib koj cov qha no. Hnub no peb ua tas lawm kuv txiv lub tsev. No yog vas thib 2 lub 12 hlis 2025 na. Ua tas. Tshuav lub kab nyuag plag ces muab tas naj lub kab rau ces laij lawm. Tshuav daim duab no, daim duab no ua lug tsis yeej ua lug tsis tha rau hnub peb ua tas no ces mam li lug lawv qab daim duab no. Tas lawm hnub no, tas lawm peb cov npaj xab lub hnub no na. Peb cov npaj ua noj ua haus nyuag plag zoj no. Plag kom tshav txhob kub kub ces peb xauv laj kab na, xauv laj kab kag rau ces tas na. Kuv xwb, cov no kuv tuaj tsis laib na. Hnub no no no, txiv nyaj haus ib pas no kom sum sum na txiv nyaj na. Kuv khawb thab laib tab sis tom qab. qab no kuv kha xwm mus dlawb yog plag xwm rov qab mus dlawb rau tes tau kiag ib nyuag. No tes yog peb cov no los xwb. Tab sis mas peb cov laug tuaj los peb twb tsis paub dab tsi tuaj tes tuaj haus npias hab haus cawv xwb ho pab ib qho dab tsi. Sim neej no ces txiv Nyiaj, peb cov laug ces yog hom no mas zoo siab heev vim yog cas tsis tau los. Peb los hu tas peb los txug lub rooj dab tsi los mam li hab peb mam noj mam haus ntxiv na. Hab nyob tom tej hav zoov no xwb ces peb lam noj tej nyuag rau rau thi sau tej nyuag aav tej nyuag kev npias no xwb los peb xav li cas. Kuv mas kuv nyiam noj tom hav zoov, noj noj koj cia li noj hauv av na. Peb lam nyob ua ntsab ua ntsws li no kuj lom zem hab kuj zoo zag hab thiab qab dua txiv. Txiv Tauj, koj xis dab tsi? Koj vauv li. Kuv mas kuv nco ntsoov thaum kuv tuaj. Kuv txiv neb tsis xis mus yuav tau tas xov neb haus xwb. Me npom ntxhais rov npom tub, me txiv tawm xyoo tiag, zoo na lawm zoo zoo lub xyoo, me tsuas yuav tau me txiv lub mas ces lub tsis yog, zoo xwm lawm tsis vam ces, suav vam ces zoo xwm suav tsis ces, txais nrau li koj nyob sawv li yeej tuaj tsuav nrag roob ces, es xyoo nuav ces me txiv has tas, me txiv es le tso khoom mus tso mus tso me npom tub rov npom nyab npom ntxhais rov npom vauv ces me tsev yuav lug ua lub lawm ne ces me tsuas yuav ua khoom los puas tau khoom, me tsuas yuav tub tub mus tub ntxhais los tsuas tau cuaj leej tub ib leej ntxhais los tsuas yuav sawv li tseem kuv nrug los sawv khoom no mog. Me npom tub rov lawm npom kiag, npom ntxhais rov npom vauv, npom tub rov npom nyab. Me txiv has tas xyoo nuav ces zoo lawm mas lawm zoo xyoo, me tsuas tuaj ua tau, me txiv lub vaam ces zoo tas le suav vaam mog, ua tsis zoo xwm le suav tsev ces me txiv has tas tsuas yuav ua tau me txiv lub vaam lug tsis txais nrau li kho, nyob tuaj tsuav nrag tus ces ntshai me txiv has tas xyoo nuav ces me mus qoob mus ua loo tub tsam tub txhub los me moog tub los lug quas zus, me tsuas yuav moog ua tub, me tsuas yuav moog tub tsam tub txhub los yuav lug quas zus ces me tsuas yuav moog. Qhov cai hab ces has tas has li no los twb ntshai tau has hab. Ces ho cawv ntau zog hab na. Peb ho ntau hab. Tau ho twb tsis has tas ncu. Tom ntej tom qab mej xav txawm has caag los caag lawm. Ib, yuav me npom tub rov npom kiag, npom tub rov npom nyab, npom ntxhais npom vauv. Me txiv tag xyoo nuav zoo zoo lub nas es zoo lub xyoo mog. Me txiv ces has tas mej tsuas yuav tuaj ua tau mej txiv lub vaam ces zoo xws le suav vaam ces tsis mos zoo xws le suav siab. Txais nraug li kho nyob rov nraag tas ces mej txiv has tas ntshe txij nuav rov tog sau mej txiv le tso koob mus tso moov rua lawm mej, mej tsuas yuav moog khwv nyam los kuj tau lawm nyam mog, khwv kub mus kuj tau kub, mej tsuas yuav moog tub tub los kuj tau tub, moog khwv ntxhais los kuj tau ntxhais, cuaj leej tub yim leej ntxhais los ntshe yuav sawv li tsev nrug luag sawv txham nuav mog, mej kom tub rov npog kiag. Ua cas ces mej npog tub rov npog kiag, zag nuav mej txiv has tas mej txiv ua tau mej txiv lub vaam lub tsiab, khov li khov txwv tsuag xws le suav vaam lawm ces mej tsis thooj tsis moog noj txhais los ces, thooj tsis moog noj txhais ces mej tsuas sawv li tsev lub txais li nkaus, mej txiv nam ib lub moog zoo khov kub, mej txhaj le cov moog tsaag tau lawm mej txiv, mej lawm ib tug zoo nyab tub no lauj, mej npog tub rov npog kiag mog, mej txiv tas zag nuav mej tsuas yuav ua tau mej txiv lub vaam ces khov li khov le nce ze, ruam li nreeg le lawm nce tsuag ces mej tsuas tsis muaj zoo leej tub thooj tsis noj txhais los ces, muaj zoo leej tub moog thooj tsis noj txhais ces mej tsuas sawv li tsev, sawv li tsev lub txais nkaus tau mej txiv lub moog khov dle ces mej txhaj le tau cov moog sawv lawm mej npog tub seb nuav lauj, mej npog tub rov npog kiag, npog ntxhais npog vauv, npog tub rov lawm npog nyaab. Yog mej xob xaav txuj twg na, peb ces kaav kawm taw teg es tsuas le xwb lawm. Peb mas tso mej cov me tub me nyuam los, tej zag wb yog wb ob tug. Ua le no na mej tsoom tub tsoom kiv los mej xob xaav txuj twg, peb los kev txwj kev laug los peb kom xua xwb ces tsuas le no xwb ces. Mej txiv foom koob tso moov rov qaab rua mej na, kom mej coj moog rau nkaus nruab qaab phav kom noj tsis txawj tag, nruab qaab hoob kom noj tsis kawg kub, noj ib txhaj ib txhis na mog.